Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung, kơ tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh tơlơi anai, thâo kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta dŏ tơlơi kơnap, wơ̆t plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih mơsĕ mơ̆n. Anŭn kơmơi hmâo hơdră kiăng tơlơi mơtă ră ruai brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ta brơi thâo răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn tơlơi răng hiư̆m pă met wa, tơlơi răng ră anai lĕ brơi abih bang bruă brơi ta thâo kơ bruă ta čang hơget. Anŭn lu hơnai, ƀing Yuan hơnai ñu plư ih tơlơi đaŏ. Ñu plư brơi Jrai dơ̆ng Jrai mơ̆n, kơ tơlơi ngă plư tơlơi đaŏ tơpul anai nao tơpul adih. Laih dơ̆ng lu ñu pơhrăm arăng brơi ayŏng adơi plơi pla ta. Ta pơmĭn lĕ ñu pơhrăm ta brơi thâo. Ta pơmĭn lĕ ñu pơhrăm ta brơi ta rơgơi, samơ̆ ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh, ayŏng adơi met wa ah. Ñu pơhrăm lĕ ñu kiăng pơtơlư̆ ta pô. Ñu pơhrăm lĕ ñu kiăng ta dưi ngă ayăt laih dơ̆ng yôm plư dăng ta pô. Anŭn ƀă. Anŭn ta kiăng ta thâo krăn arăng plư hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta či. Tui kơmơi dŏ čar Thái anai, mơsĕ mơ̆n tui met wa plơi pla dŏ čar Mi dih. Tui kâo phrâo hmâo mă sa video, ƀing ayŏng adơi ta mơ̆n, met wa ta dŏ čar Mi dih, met wa ah, kơ tơlơi yơh tơlơi. Ră ruai pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆ ôh. Ñu yơh djơ̆. Anŭn ta ƀuh mơ̆n kơ tơlơi yơh tơlơi anai lĕ, kâo ƀuh anai kâo čơtlao mơ̆n, laih dơ̆ng kâo hmâo tơlơi rơngot mơ̆n, ană Jrai ta jing mlŭk kơ pô jing. Mlŭk ta pô mơ̆n, pơmlâo kơ ta pô mơ̆n. Ih thâo mơ̆n, ñu mưč tơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta ñu lĕ. Wa mơčăm ƀu hmâo bruă ôh, ih duen ƀu hmâo bruă ôh. Bruă kâo mă bruă ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆n. Mơčăm duen ƀu bruă ôh, ƀu hmâo glông amăng ôh tơ ñu. Hlơi ta thâo kơ ñu, hlơi ƀuh kơ ñu. Yua anŭn yơh ta ƀuh ană Jrai pơ ta. Yua hơget lĕ, ta thâo pơmưč pơmač. Ñu pô ih met wa ah. Tui ih ƀuh laih hiăp hăng kơ sa rơmah thuyên anŭn. Anŭn mơ̆n tơ ñu. Mă kâo ƀuh video ñu, kơ tơlơi yơh tơlơi ră ruai anŭn mă ană mă jeo. Lĕ kơ tê, met wa. Anŭn tơlơi pơhiăp đu pha đu pơtih, tơdah kâo dŏ plơi pla dih, kâo ƀuh, kâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi hiăp kơ ñu. Samơ̆ ka ƀuh ôh kơ tơlơi ngă djru kơ bruă ƀôn sang. Brơi ih thâo anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta hiăp pô dih ƀu djơ̆, tui ih ƀuh yơh. Wa mơčăm, ñu đa hyu hmâo rup, hmâo anăn. Tui mŭt tơpul anai tơpul dih, nao pơdah, tơlơi arăng pĭ pĕt ană ƀôn sang. Pơ ñu dŏ pơdih hơget ñu pơdah. Sa. Pơmĭn ih duen hăng ayŏng bli kơ lĕ hiư̆m pă ta ƀuh, wa bli hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ nao hmâo anih, hmâo anăn. Nao ur krao arăng ta ƀuh hmâo rup tơm păt tơm pô kơ mơnuih. Ta thâo krăn tơ gơ̆, ih ƀuh yơh, hmâo anăn. Pơ ñu hlơi ta thâo kơ ñu. Anŭn yơh, ta ƀuh kơ tơlơi rơngot biă mă. Anŭn kơ kring Phú Thiện mơi met wa ah, kâo ră ruai lu biă anai dua čô. Yuan čem čreo. Rơmah Yuan anai, pô lĕ mă jeo anai anai, anŭn yơh. Hiăp ƀu lĕ ta đu pơtih đu pha anŭn yơh. Samơ̆ kơ thâo đu pơtih đu pha thâo ñi kơ arăng đôč, ñu ƀu ngă ôh. Yua kơ tơlơi ta ƀuh kơ ñu ƀu ngă, tơdah ta ƀuh ñu ngă ñu ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu tơbiă đuaĭ ñu lĕ djơ̆ mơ̆n tui ñu lĕ ră ruai kơ tơlơi ngă bruă, yua kơ tơbiă đuaĭ pơ sang ană čư̆, kơ tơbiă đuaĭ ƀu ngă bruă ƀu djơ̆ ñu lĕ. Yua kơ prăk, nao prăk ƀơ̆ng, nao prăk ƀơ̆ng. Ƀu thâo laih tui ñu ngă nao prăk ƀơ̆ng hĭ, yua kơ ta ƀu ngă ta pô lĕ. Ta anăm hil ôh, ta ngă bruă pơkŏn. Ƀu djơ̆ yua kơ ƀơ̆ng prăk ôh, ta ƀu ngă lŏn čar. Lŏn čar lĕ, bruă lŏn čar. Pơ ƀơ̆ng ngăn bruă ñu, ñu ta lui bĕ, ta mơ̆ng gơ̆ ƀu tui ta ngă bruă ƀơ̆ng ta đeo lĕ. Bruă pơkŏn, tui ih duen ƀun dap anai, tui wa bli anai, anai yơh. Laih dơ̆ng tui wa mơčăm. Ñu hmâo bruă mă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng hing anăn tơ ñu, thâo tơ ñu. Anŭn anai ta lĕ kâo ih dŏ pơ Mi anai, kâo ih ngă bruă ƀôn sang, kâo ngă đĭ čar, kâo ih Dêga, anai pă Dêga rup tơƀuh anăn ta ƀuh Dêga či ƀơi. Anŭn lĕ Dêga anŭn lĕ ta ƀuh met wa. Ñu lăng bơnai kơ met wa. Dêga ñu anŭn. Dêga ñu lĕ čem Yuan, Dêga ñu anŭn. Ñu thâo ƀuh ôh ayŏng adơi plơi pla, dŏ čơkơ̆ mơnă čăm duen. Ñu thâo krăn ôh ană tring, ană čar kơmar ta. Čŏk hia grăp hrơi mông met wa. Tăp năng mưč mač hĭ lĕ lĕ ƀing pơthai. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng ôh, ih ƀuh yơh. Ñu ih thâo kiăng, ƀu pă, kiăng pă. Ha sa hra, djơ̆ ia kăn ƀuh lơi. Tơlơi kiăng met wa ayŏng ƀôn sang, bruă kơđi čar mơ̆ mơ̆n. Tơlơi bruă kơđi čar lĕ, ƀu djơ̆ kiăng ih brơi prăk rơtuh, prăk rơbâo ôh, arăng yap ih bruă kơđi čar. Arăng yap ih bruă kơđi čar, dŏ ih nao gum gôp dih. Dŏ ƀuh rup ih amăng trang mạng xã hội dih. Anŭn arăng yap bruă kơđi čar ih anŭn. Pơ anai kơđi čar mơ̆ rup thâo ƀuh. Anăn ƀu thâo. Plei pla ƀu tơkrăn. Anŭn mă bruă kơđi čar. Kơđi čar mơ̆ yap anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Kơđi Yuan kơ anŭn mĕt wa. Anŭn mă bruă kơ Yuan kơ. Anŭn mă bruă anŭn hơčem hlung ñu pô anai. Ngă sang anŏ ñu pô anai. Samơ̆ đĭ bah lĕ kơđi čar anăm bah. Ñu yơh thâo. Ñu yơh ƀuh. Tăp năng lĕ bruă, wa mơčăm bruă, ih duen kơ lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing anai lĕ mă bruă hăng kâo ñu lĕ. Hmâo bruă ôh ñu lĕ. Anŭn ñu djai kơ. Ta tlao mơ̆ mĕt wa. Pơ ñu lĕ lĕ mă bruă hăng ñu, ñu ƀuh rup ñu wa. Ñu ur krao kăn ƀuh. Ñu gum gôp kăn ƀuh, hiư̆m pă lĕ. Ta lĕ mă bruă hăng ñu. Anai ta ƀuh ƀing ƀlŏr. Anŭn ayŏng adơi plei pla ta dŏ pơ Mi, dŏ Việt Nam, abih bang bruă brơi ta lăng mơnuih. Ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp ană tring ƀôn sang, ih lăng bĕ kơ bruă ñu ngă. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ñu hmâo tơlơi đaŏ ñu thâo. Tơdah ñu hmâo tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo găp tơpă anŭn yơh. Mơ̆ng hiư̆m pă tơlơi jing ñu mơ̆ng anih. Ta lĕ tơpă čim a anŭn. Mơ̆ng glai, mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng plơi ñu a, truh pơ glai ñu a, mơ̆ ñu ƀu thâo plih ôh jing kơ čim a lĕ jing. A ngă det ñu ƀu thâo ôh. Laih hơdip tam sĕ. Ih ngă bruă hiam mơ̆ng pă, ih bruă thâo pơdah mơ̆ng pă, thâo hil kơ Yuan mơ̆ng pă, ih tơbiă pă čar ƀơi ih nao, arăng ih thâo hil đôč, ih thâo ƀuh đôč, arăng ngă sat, ih thâo lư kơ ană tring ih jing. Prăk mah ih ƀu hmâo, samơ̆ tơlơi pơhiăp ih hmâo. Anŭn ană ƀôn sang hơnai ñu ƀu čang ôh prăk mah, prăk rơtuh, prăk rơbâo ih. Ană ƀôn sang dŏ čang hơnai tơlơi pơhiăp ih. Nao pơƀut ƀơi kơ khối dih, nao mơdah, gum gôp prăk nao djru. Dah ih ta hmâo prăk nao gum gôp, kơ tơlơi prăk đĭ dêh anai, nao văn phòng anai, nao văn phòng dih. Anŭn ană ƀôn sang dŏ čang. Yua anŭn yơh, lu mơnuih ră anai. Kơ tơlơi yơh tơlơi đĭ pô. Yua hrơi tuč laih. Ñu pơmĭn, hiư̆m pă ñu pơmĭn yua ană ƀôn sang. Ñu pơmĭn lĕ kâo anai yơh, kâo anai ră thâo ană ƀôn sang. Đưm đă ră thâo hlâo dih anŭn. Ta dŏ kơnăm mơmŏt, ta hmư̆ yua ană ƀôn sang. Yua hơget lĕ. Ta thâo ƀuh ôh jing. Ñu anai ih hă ñu lĕ kơđi čar mơ̆, anai yơh. Ñu rơpiă đĭ dêh anai ñu phê ñu lĕ kơđi čar mơ̆, anai mă bruă công ty ñu lĕ nao kơ khối Mi mơ̆. Ih ƀu thâo lĕ. Samơ̆ rơnŭk ta anai ƀuh yơh. Yuan čô 4.0 anai Yuan čô anai. Ƀuh pơ dih, ƀuh pơ anai. Bruă hơget ih ngă ră thâo mơ̆. Tiểu bang ƀơi ih dŏ ră thâo mơ̆. Yua hơget kâo mơ̆ ră kiăng ră Việt Nam. Rơnŭk ta anai yơh Yuan čô. Tơlơi čô 4.0 čô, tơlơi mơthưr anai lĕ abih bang bruă tar ƀar lŏn ala. Rơnŭk 4.0 anai lĕ đah abih bang. Kơnơ̆ng arăng hmâo mă số điện thoại ih arăng định vị anih ƀơi ih dŏ. Arăng thâo. Tiểu bang ƀơi. Arăng thâo abih bang. Anŭn. Yua anŭn rơdêh ta hơnai ih ƀuh mơ̆. Rơdêh ih anŭn ƀu kiăng ih dŏ, tơlơi ih đĭ ih thâo, tơ pô hlơi đĭ rơdêh dŭm kilômet. Arăng cài đặt điện thoại tơ arăng thâo abih ih nao tơ ƀơi tơ ƀơi. Arăng ƀuh abih. Pơ điện thoại ih djă ƀơi tơngan hơnai pă ih rơbat anŭn arăng thâo mơ̆ tơ ƀơi tơ ƀơi arăng ƀuh, arăng định vị ih rơbat. Thâo mơ̆. Anŭn rơnŭk anai ta ƀu thâo ƀlŏr ôh, ƀu thâo mplư ană tring ƀôn sang ôh, ană ƀôn sang ta hơnai arăng rơgơi, ană ƀôn sang ta ƀuh tui. Ană ƀôn sang ƀu tui ôh ƀing hiăp anai, ană ƀôn sang lăng tơ bruă ngă dih. Anŭn bruă ngă anŭn thâo jing bruă. Pô ană hiăp ƀu djai mơnuih ôh, ană hiăp mĕt wa, cộng sản ƀu huĭ tŭ djai, anŭn, tŭ, ƀu djai, cộng sản huĭ tŭ djai mơnuih. Ih ƀuh yơh. Tơdah sa hiăp kơ tŭ yua, či khŏm hmâo bruă mă. Anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang, ta khŏm hmâo bruă mă. Khă dah ta rơgơi, khă dah pơtô ih khŏm hmâo bruă mă. Khă dah ih rơgơi, khă dah kâo, khă dah ih hmâo prăk mă rơtuh prăk rơbâo. Samơ̆ ih ƀu thâo bruă mă kơ tŭ yua. Tơlơi anŭn jing đuaĭ đač. Tui kâo pô hơnai. Ƀu djơ̆ ôh lĕ mơi ƀu kiăng prăk, mơi kiăng kơ prăk samơ̆ hiư̆m pă. Mơi gir mă bruă tơngan tơngan kơ mơi pô. Mrô sa lĕ mơi kiăng ayŏng adơi plei pla tŭ kơ mơi dih sa ai, sa pran, sa tơlơi mĭn, sa bruă mă gum gôp yơh mơi čang. Nao kơ khối anai, nao văn phòng anai, văn phòng dih. Anŭn mơi čang mơi tŭ čang, kiăng tlaih ană čar kơmar ta anai. Anŭn mơi čang mơi ƀu. Mơi ƀu kiăng ôh, kiăng hiăp đuč. Ƀu hiăp ôh. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pha lĕ cộng sản. Mơi đuaĭ cộng sản anai mơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp cộng sản ôh. Yua kơ tơlơi mơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp cộng sản. Cộng sản ih thâo hiăp. Nói một đằng làm một nẻo. Chỉ có biết nói không biết làm. Đảng cộng sản anŭn. Anai mơsĕ mơ̆n, ayŏng adơi ta ƀuh lu mơnuih. Čô lĕ kâo anai lĕ djơ̆ lah. Čô lĕ tơpul mơi anai lĕ klă lah. Mi thâo mơi lah. UN Liên Hợp Quốc ƀuh mơi lah. Ƀuh ƀah đuč. Ƀuh mơi amăng trang mạng xã hội anai arăng dah đĭ. Ƀu ƀing Yuan hil kơ ñu, ƀu Yuan kơ jruk ñu. Ƀu ôh. Ñu anai mŭt mah Yuan yơh. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă brơi ta pơmĭn, ta hmư̆ ră anai, brơi ta thâo răng, ta tlĕ luh, ta plư. Hlơi plư ta ră anai, Jrai ta pô. Đê ta pô, Bahnar ta pô, Jring ta pô. Tơpul Yuan ñu kiăng, ta, mơnuih ta kiăng ih mă mơnŭ, ih mă mơnŭ, mă snăk mơnŭ, mă mơnŭ dăng mơnŭ mơ̆n ñu thâo. Tơdah ih kiăng mă mơnŭ, ih mă bip, ih pia plư mơnŭ ñu nao, nao ôh. Ih kiăng mă bip, ih khŏm mă, anai bip mơ̆n plư bip mơ̆n. Ih kiăng mă mơnŭ, ih mă mơnŭ mơ̆n, ih plư mơnŭ mơ̆n. Ih kiăng mă čim wăt, ih khŏm mă wăt mơ̆n, ih mơñi wăt mơ̆n khŏm mă. Anŭn ră. Anŭn tơlơi anai mơ̆n pă tơ anŭn bơni kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla. Kơ tơlơi mơ̆n lĕ yua kâo phrâo hmư̆, dŏ kâo rơngot ruă pran jua mơ̆n. Kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta lĕ pơñih kơ ta pô. Ƀu ñu ƀu thâo ngă ôh, kơnơ̆ng lĕ thâo ngă mơ̆n. Anŭn ta ƀuh mlâo kơ ta pô či. Ƀu djơ̆ kring ta arăng ôh, kring kơ mơi pô. Anŭn, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih sem lăng. Mơ̆ng anai, mơ̆ng anai tơ̆ng, hăng tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi Jrai News Free, khăp rơmông, bơni tal ƀan lăn la.